importante dentro de la célula, mientras que siempre hemos conocido el principal buffer extracelular como el bicarbonato. Aquí vemos entonces que el bicarbonato se encuentra más concentrado en el líquido extracelular. Sabemos que el glóbulo lo está produciendo todo el tiempo y la concentración intracelular de bicarbonato es muy baja. Entonces, digamos que para resumir, la función de los fosfatos, el bicarbonato y los sulfatos, aunque aquí no los muestro, es en los líquidos corporales servir como tampón o como buffer. Bien, con el calcio, entonces, miremos acá cómo son las concentraciones normales o los rangos de referencia en animales en balance hídrico. Vemos aquí entonces que si yo mido el calcio total en miligramos por decilitro, ese rango varía entre 10 a 13, pero si lo paso a milimoles, ya tenemos una concentración de 2,65 a 3,4 milimoles por litro. Mientras que el calcio ionizado, como les mencionaba ahorita, corresponde a un 50 a 60% del calcio total. ¿Por qué 50 a 60%? Porque el pH va a determinar la mayor o menor unión del calcio a las proteínas plasmáticas. Luego veremos de qué manera cuando hablemos de hipocalcemia y cómo corregir esos trastornos. Bien, entonces el calcio ionizado lo podemos medir en miligramos, igualmente en milimoles, y tenemos estas concentraciones estándar en el animal en balance hídrico. Les había mencionado que en el taller más adelante vamos a ver de una manera muy sencilla cómo yo puedo medir el calcio total y el calcio ionizado para impedir desórdenes del calcio. Pero miren que el factor de conversión es muy sencillo. Simplemente yo multiplico por esta constante que es 0,25 cuando yo quiero pasar de miligramos a milimoles y viceversa. Si yo tengo una concentración en milimoles y la quiero pasar a miligramos, divido por la constante, o sea, por 0,25. Recuerda que esto es importante porque los equipos analizadores de gases y iones me van a dar la concentración siempre en milimoles. Pero en el laboratorio, es decir, si yo llevo ya mi muestra al laboratorio por otros métodos, me van a dar la concentración de miligramos por decilitro. Entonces, todos estos electrolitos van a ser responsables de la osmolaridad plasmática. Vemos aquí que en los equinos y en los bovinos esa osmolaridad debe estar entre un rango entre 290 milimoles por litro y 310 milimoles por litro. Esto en balance hídrico. Cuando yo quiero medir la osmolaridad plasmática, pues yo le puedo enviar a un laboratorio y pedir que me dé la osmolaridad de mi paciente. Generalmente no todos los laboratorios manejan osmómetros, pero hay métodos indirectos para medirlo y así como también hay métodos indirectos para calcularlo. Hay una muy buena manera de calcular la osmolaridad del plasma y es con estas dos fórmulas bien sencillas. Realmente, si ustedes quieren buscar fórmulas para calcular la osmolaridad plasmática de un paciente, ustedes van a encontrar tal vez más de 10 fórmulas. Yo tengo más de 10 fórmulas que he encontrado en documentos distintos para medir la osmolaridad plasmática del paciente. Pero estas dos son las más utilizadas en la práctica clínica, en especial la segunda, y miren por qué. Es muy sencillo inferir si yo tengo la concentración de sodio de mi paciente, es muy sencillo inferir su osmolaridad total. Como les había dicho ahorita, el sodio aporta la mitad de la osmolaridad al plasma. Por lo tanto, esta fórmula viene de multiplicar la concentración de sodio de mi paciente por 2. Y esto me dará la osmolaridad.
Si tomamos la tabla que teníamos anteriormente y multiplicamos 2 por 146, vamos a tener que la osmolaridad en un momento dado en el paciente es de 292 milimoles por litro, lo cual se encuentra dentro de un rango normal. Esta otra fórmula es una aproximación más precisa y miren por qué. Porque no solamente considera al sodio como responsable de la unidad de la osmolaridad del plasma. De hecho, aquí nos están diciendo que la concentración de sodio se debe multiplicar por 1.86, no exactamente por 2. ¿Por qué? Porque en esta fórmula nos dicen, miren, hay moléculas orgánicas como la glucosa, como el nitrógeno ureico en sangre, que también aportan a la osmolaridad de la sangre, y que si cambian, pues cambia sustancialmente la osmolaridad del paciente. Entonces, en esta fórmula, que me gusta más por ser más completa, nosotros necesitamos tener el ionograma simple de un paciente, o por lo menos la concentración plasmática de sodio, la concentración plasmática de glucosa y el BUN para poderla calcular. Muy sencillo, entonces multiplico la concentración de sodio que me da el laboratorio por 1.86, a eso le sumo la concentración de glucosa y la divido por 18. 18 es una constante que viene del peso molecular de la glucosa, que equivale a 180. Y le sumo el BUN dividido por 2.8. Esto también tiene que ver con su masa atómica. De esta manera voy a tener una aproximación o un cálculo más preciso de la osmolaridad de mi paciente en un momento dado cuando hay algún desbalance hidroelectrolítico. Bien, entonces para que hablemos un poquito del balance hidroelectrolítico en los equinos y en los bovinos, tenemos que considerar que día a día un animal pierde agua diariamente y esto es inevitable. Y hay un factor que siempre tenemos que conocer y es el peso del animal. Si estamos en una clínica, digamos que lo primero que hay que hacer cuando entra un paciente es pesar, porque nosotros tanto en bovinos como en equinos podemos tener estas variaciones. Aquí por ejemplo vemos una yegua belga que tenía un peso de 680 kilogramos, mientras que podemos recibir un pony, que además de eso es un animal joven, que apenas pesaba 9 kilogramos en este caso. Con estas grandes variaciones, entonces siempre tenemos que conocer el peso del animal. Si no lo podemos pesar, al menos lo podemos calcular con ayuda de una cinta métrica. Si no tenemos la cinta métrica, pues entonces se debe calcular de una manera aproximada. Miremos entonces cómo es el balance hídrico primero en equinos. Cuando nosotros vemos cuánto, como mínimo, pierde un caballo diariamente, digamos que estos cálculos han sido extraídos de estudios, procesos experimentales, pero en promedio podemos decir que un caballo adulto puede perder hasta 31 litros de agua en un día. Aunque esto varía un poco y depende sobre todo del clima y si hace actividad física o no. Generalmente entonces tenemos este valor como mínimo para tener las funciones orgánicas normales, es decir, una producción urinaria normal, unos riñones funcionando bien y un metabolismo normal. ¿Por qué vías pierde el caballo agua diariamente? Por sudoración, por evaporación o respiración, por la respiración, el caballo pierde vapor de agua, por la orina y por la sed.